coffee, thank you. Okay, qo, vakabula mada mai. Qo na marama qo dau caka coffee, ke o via lako mai me gunu coffee na airport, lako sara mai, gone yalewa ni Kadavu. E sema tiko i Lau, ia Kadavu i liu. E, Tavuki, qo, e cei tale na yacamu? Sala, Sala, okay. Vinaka, vinaka Sala na chili coffee. Okay, bye, take care. Okay. A caka na salusalu, salusalu sa tu qo, dou bula, bula. Rairai vinaka na salusalu sa tu qo, tiko sa na koto dua na salusalu. Salusalu na isimi ka? Salusalu na isimi, Simeon Kuruvoli. Totoka na salusalu. Bula vinaka qo, Tinai Simi, vakabula mada Mita. Vakabula. Isa, vinaka, vinaka Mita na veisusu. We are so proud of you. Vinaka. Ooh, Kadavu, Kadavu. Vinaka Mita. Isa. Ia, sa cawiri qo. Wele. Isa, noqu lewa, tara mai na noqu sau. Vosoti au, biuta ga i daligaqu. Sa levu noqu wacece, sa biuta noqu sau. Okay. O rawa ni cawiri ga ni vaqo. Mo cawiri mada ga. Okay, vinaka noqu lewa. Okay, thank you. O sa curu i loma, e? Io. Bula, bula kai. Naka. Kadavu, Kadavu, support Kadavu. Isa. Bula, bula, vinaka, good to see you. Proud of your work. Sorry, I just Tara, tara. Sa. Qo na kaukaua ni fakawela mai ra ya. Naka. Qo na welcome Fiji team. Qo sa caka toka na wawa Fiji Water, Flying Fijians. Okay. Yes, sure, yes, yes. O, tou na Fiji Water team. Na bula, bula vinaka everyone. Dou vakabula mai, dou vakabula. Isa, yadra, yadra. Io, qori, vakamacalataki kemuni mai nomuni koro. Isa, qo sara ga. Ratou sara ga mai ni ko sara ga vanua. Isa, dou mata na vakamacala, bula vinaka tau. Isa, e bula. Wow. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka tau, isa, vinaka Fiji Water, ia, vinaka, bula. Qo sa tu qo na nodratou mascot, bula, bula vinaka, totoka, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka. Sa duri tu qo vei na ratou na support ni Fiji Water, welcoming all the teams, Fiji team, but there's other passengers arriving, e? Se bera mai o ratou na lewe ni timi. Ni bula, bula vinaka everybody. Oh, lako sara mai. That's Berewai, Berewai Rita for Fiji team. Woohoo! I'm sweaty. I'm doing the live. Okay, lako sara yani. Ha? No, no, ha? Lako yani keri. Iko sega ni via lako? Da lai duri kea. Come. Wala leta. Dari. The Fiji team are coming. So, bula everybody. Kevaka ga e win taka o Viti na World Cup. Dina sara ga naita, vakadua. This is so nice, eh? Rawa ni dua mada na vakamacala, Mikaeli. Isa, vinaka, vinaka Maika. They waiting for the Fiji team. Were they coming at the same time as you? It's funny, we came at the same time. I had Simeone Kuruvoli's mom. We were standing at the back. Oh, okay, okay. Ia, bula. Ia. Oh my goodness, small one. Naka. Nice to see you. Naka, io. Bye. Yeah, there's some coffee. Coffee. Ihi, go Fiji, bula Sanita. Mategavua. Amerita. They were saying before when the Fiji team comes in, smack them for each penalty. And guess what? I have a car. Really? Yeah, I organized it. I like your hair, it's nice. Yeah? Is it not spiky? Yeah, no, it's good. Luma da na kaga. I can't wait to get I'm hot. Sa lako cake. Bula, bula everybody. Bula from Nadi. We are here in Nadi to welcome the Fiji team. Welcome the Fiji team. Then we go. Yeah. You're not rushing. We can go now. You go alone. Imagine if the window was tinted and someone was like, "Hey!" I was trying my best to keep everything secret. A secret, you already on the live. I didn't tell anybody here. Oh my God. Bula, bula everyone. Isa, vinaka, vinaka. Yeah. I started it. The pilots came. I started clapping and everybody clapped. Bula, bula, everybody. We're from the Nadi Airport. We're so excited to see the rugby team. Oh, sorry, sorry, bye. If I want, I'll just take my trolley and push it. Yes. Woohoo! What a boy, what a boy. is like this every day. Gotta pay them well. Yay! Woo! Vinaka, vinaka na sere. Isa. Vinaka na sema mai, everybody. Bula from Nadi. Yeah, they landed after you. So Melbourne and Sydney. Yeah, there's a girl from Kadavu. She made it. She's inside. I interviewed her. She's a barista. You purposely buy from her? Yeah, because she's from Kadavu. I have to buy. Yeah. Bula, bula, se lako sara ga qo na wawa. Sa oso mai muri, all the way. Who's in the Fiji costume, the water bottle? Yeah, someone from Namosi. There's someone from Ra. They're from the Fiji Water Company. Okay. I interviewed them too. They were all running to the camera. We're from Ra. It's like I didn't ask, but it was fun, yeah. Okay, bula, bula, isa, vinaka, ratou na Tamani family. Bula vinaka, everybody. Yeah, we're just waiting for the team to come. I've been waiting from 6 a.m. Waiting for the Fiji team. Fiji team cheerleader. Yes. The bula, bula vinaka, Miriama Waqa, Akanisi Vere, yeah, bula, Mister. Yeah. Isa. Vinaka vakalevu, Tevita Nadolo Junior. Thank you for the stars. Thank you. They're gonna cheer, they're gonna sing. Loma nikua. Kau na wese ni Bua, a divi ni noqu vanua. Qito ka lasa ena vanua domoni koya. Oh, oh, Wallabies. Wallabies, Wallabies. Hey. Okay, qori. A kau mai na beseni. A kau mai na beseni, sa vo ga na kuro. Bula, bula, everybody. Everybody's having fun. Just to tell you a little bit of the background, where we are standing, it's a media side, and everybody there, they were supposed to stay at the back, but as soon as the first set of people, passengers arrived, they broke the barricades. So there, where they're standing, they're not supposed to be standing. But anyway, everyone wants to see especially the family. Everybody's excited. Yeah. I spoke to the Fiji Water team at the back there. They had a mascot, a Fiji Water mascot. So Yeah, just nice to have everybody together. Io, kere sere, kere sere. Lako tiko na lagasere. Ia, lako tiko na sere. Dou bula mai Savusavu. Nakatori. Naka Noelina. You gonna come? Bula Merlita. Io, tiko ina airport i Nadi. Mai tavaki Merawai. Vei keirau lako i Leidanitutu. O lolo mai, atu lesu mai, o qai cawiri atu i Navakai, e? Lolo binana, lolo bitata. Vinaka, vinaka Pailate. Vinaka, vinaka. Oh, they're coming there. That's good. Oh. Loto na vanua ni lasa. Io. Andrata lako e. Vaka vei water boy, water boy. koya sara ga, a lomani koya. You know how there's that small Fijian boy that was singing the song? Can you tell what kind of Fiji he's from? The way he looks? Yes. For here, oh. That boy that was singing, like, he was leading the Hallelujah song. Oh, yeah. Can you tell what part of Fiji he's from? I think from Lau. Because the confidence. It was, yeah. Really? It's taking ages, bro. Ooh! E wini o Viti, e wini. Ah! Bula. Ka dina. Oh yeah, they're coming, they're coming. The men said they're behind us. Yeah. Once they come here, only we're gonna go Digicel, then we go. The car is parked on the other side. I'm so excited. Yes. Isa, bula, bula, bula. Ia, sa voleka ni low na battery. E so vei keimami se bera tu ni kana. A voleka ni keimami rebound mai wawa. Ni bula, bula. Vinaka vakalevu na sema. Sa ratou voleka sara mai. A tukuni ratou sa tiko mai na vanua ni toro tiko mai na nodratou kato. Yeah, they'll be here very soon. Ratou se oti ga ra lagasere tale mada na gone. Io, tini tale dua na sere. Yeah. Sere, ha? Yeah. Got a beautiful skirt. Looks nice. Gateway to the world. Turn it to me. Turn it to me. E, vakabula qo, ratou mai Namosi. Yeah, they're not supposed to. I know that white duru i muri, mera duru mai kina. So we were still eating. All of a sudden, we saw everybody coming behind us. So we had to stand. That's why I came here. And then I saw you. Oh, yeah. When did you just start the live and I walked out? Yeah, I just started it. I just started as soon as I saw you. I was like, wow, I didn't know. Crazy. The timing, eh? Yeah, literally. Yeah. Sachiko, look at your two sons from Kadavu. Look at Rasa and Yasi. Sachiko, if you're watching, Eddie, qori, rau na gone ni Kadavu qori, rau sa chechi qori. Vinaka Rasa, vinaka Yasi. E Tevita. Io. Eratou kaya tiko mai eratou na dau lagasere, e cava, dou saumi iratou. Io, eratou se laurai mada qori, qori. Io, kua na veivala. Kua na veivala ra gone, kua na veivala. Kerekere ni masu tiko, e? Ni masu. Rose. Rose Silatolu, Rose. Rose, au kerea mo masulaki, Rose. I love how when it comes to us Fijians, like, in general, when it comes to attention, we just shy away. Yeah, I did that. We're like, we'll run to that side. Yeah. It's all the same, eh? Mark Black, Mark Black, au sa na masulaki iko. Kerekere mo M-PAiSA mai, Jim Delai. Sa vosa tiko yani qo na parofita. Sa lako Lili Java, sa tiko na kena isosomi. Kua ni leqa Lanieta. Bula Yvonne. Mariana, tauri iko vamalua Mariana. Oi. Yeah. Are you hungry? Sa bula Lina, dou bula mai Kadavu. Bula to the Kuruvoli family. Bula to the Tuisue family from Kadavu. E levu sara kai Kadavu ra mai tiko nikua. Vinaka Luisa. Tako Diwaqalou, io, ra kau kece na mosi me ra vagulu sovu. Dou bula mai Vatukoula. Ia, e dodonu me ratou lako beka yani Vatukoula, e? Ia, bula Nausori. Ia, sa ratou voleka mai. Kadavu, Kadavu. Ia, Kadavu. Eddie Soro, Eddie Soro's children. Eddie. Hey, look at them, they all on the way. Woo! I think I put some hair on there. Because I cut my hair. I wish Leo was here. Yeah. Vinaka Kadavu, vinaka Kadavu, go Kadavu, go. Qori gone ni Kadavu, qori raici rau mai vakosakosa tiko. Qo Rasa. Na nomudrau qo na timi ni Kadavu. Ras. Oh, Eddie. Eddie somewhere there. Eddie, Eddie and Sachiko. Sachiko's Kevalani and Eddie. Go, go, go dance. That's your son. Oh, I see now. Vinaka na sema mai, koya vei M-PAiSA mai, M-PAiSA mai. M-PAiSA, gone ni M-PAiSA qo. Sa lako Lili Java, sa gone ni. Dou bula, dou bula, sa voleka mai na timi ni Viti. Saina Latu, tau, toro vamalua. O, qo sa yaco mai. Ia, a lako mai na timi ni Viti qo. A lako mai, qo, they coming. Thank you for your patience, ladies and gentlemen. The Fiji team is about to come, but it looks like the team from the Solomon Islands, I think, are here first. Yeah. Yay! Yeah, they're from the Solomon Islands. From Bougainville. Naka. Bula. Isa. Yeah. I thought you're gonna be too tired to wait, but we'll just wait until they go now, then we go, eh? Yeah, that's fine. If you want me to, like, drive too, I can drive. Yeah, I've got the key. It's keyless. It's, It's got a speaker? Yeah. Connecting. Okay, taura tiko Rita. Taura tiko bula mo dou mi. Okay. Right now. Yes, Fiji team will be on the way as we speak. Got the great crowd waiting here for everyone. Naka, naka Viti. Got the beautiful Fiji bottle there. Everyone is waiting patiently for the Fiji team to come visit, come say hi. Got a nice Fiji flag. Yes. Yeah, no worries. We'll be waiting here till the Fiji team comes by. The wait will be worth it. Do not worry. Look at the great crowd waiting. Yes. Io, Viti tu ga, Viti tu ga. Where is Mom? Got some people arriving from overseas, walking through the amazing crowd. Isa, welcome to Fiji. Let's see where the Fiji team's on the way. Okay, we got one of the Fiji team members there. I think it's the coach. If I'm wrong, forgive me. Got one of them waiting there. I was talking to them while you were gone. Huh? I thought you were gonna be in the volleyball. They have to charge my phone. Did you? Oh. Tale, sega na ka. Sega, very soon. Tale, oti ni sa, we can charge it in the car. Kevaka o kai ra ga o gunu wai. Ia? Ia? O, io Sale. Oh, okay, yeah, yeah. So they're here, eh? They're coming out one by one. Oi! Isa! Oh, sa tuba. Really waiting, waiting in anticipation. Naka bubu. But will Viti toso now? Sa voleka tiko na mother noqu battery, sa kere recharge, kere recharge. Io, levu sara ga na pasidia, levu na pasidia. Io, oti qo na qai dua tale na sere, tu se vadre domo tiko na marama. Kerekere me dou fakawela mai na sarasara. Io, yaca Kali. Rogo ni Kadavu, rau vosa levu, e? We see Simon and Jerry. That's the Kadavu band. Vinaka, vinaka M-PAiSA. Fiji Airways, Fiji Airways. Fiji Airways. Yeah. Fiji Airways. Io, vinaka e Seta. Io, yaca. Mai, saumi suka, saumi suka. Ratou sa mai cheer tiko na, o ratou na gone ni Kadavu, rau mai vakasosa tiko. Hey, what's inside? Come on, it's not the trophy. Isn't that Eleanor's sister's Penny? Is that the boss? Talia, toka. I think they'll come when the phone will cut out. They'll charge ga loma ni motoka. Our bags are, all our stuff are in the bags. All our bags are in the car. Man, I've been here since 6 o'clock. I love you so much. Maybe this was meant to be. Yes. 100%. Yeah. Anything for Fiji. Yeah. They cry China. Wrong country. Wrong plane. Datu Kadavu. Bula. Do you want to just end the live for now and then start it up when they actually come? 'Cause think about it, they're gonna have to wait, get their salusalu, water, photos, and then they'll walk out. You want to do that instead? Fiji's smart, they don't put PowerPoints out like Australians do. I was charging over there. Really? It's too far. Are you sure? But this is fun. They should do some more singing. That's what I was. You wanna chant a song? Oh, Mum. Eddie, in the back. Hey, put it. Sa ya green. Oi, turn the fan. Turn the fan. I was thinking of Leo. Look at the brand of the fan. That's for Leo. Ia, taura mada na sere. Awa. Yes. Oh, that's your auntie. That's Tamai Domi, Tinai Domi, Tinai Domi. Ia. Bula, vinaka. Hopefully it'll come. We should have asked that lady. We should have asked that lady that was standing here if they saw them. Io, vinaka na wawa. Io, Stephanie, o Lily Javo sa lesu tale mai. Mai tawana mai vaqara koya so na M-PAiSA koya yali. Io, vinaka, vinaka. Wele sa mosi ga na kete ni dredre vei ira na lala ra tiko qo. Io. Dou bula, dou bula. Welcome home, everybody. This is getting ridiculous. They all wanna come in unison. I don't know. No, tu sa tiko se sega. Ask for the security or Go, go. Orto. Io, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, sa voleka sara, voleka. Eratou se voli duty free tiko. Io, io, okay. Ka suru kece mai, e? O, mera lako kece, okay. Oi. They want all the passengers out. Then they come. Because they know this is gonna break. So we're gonna go inside. O, e sa ratou Australia, ratou tale. Ia, sa voleka sara, voleka sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ia, ratou na voleka ni suru mai. Why did they shout and then stop screaming? So the guy explained that they get rid of. Yeah, they get all the passengers out and they have to change. They're wearing a bula shirt. Wanna explain it to the live or not? Yeah. Yeah. Bula, bula, sa tukuni mai qo na itukutuku. O ratou sa siro sobu tiko mai. Era sa kele mai na lewe ni timi, eratou sa mai veisau. Ra dara na nodra bula shirt, era kala vata kece mai, eratou tukuna na Airports Fiji mera liu mada mai tuba na pasidia, qai muri mai o ratou. Ia. Me liu mai na Fiji team qai muri mai o ratou. Ia. O ratou se tiko sara ga i loma na vanua e tiko kina na nodra tabana ni kasitaba, e? Mera liu kece mai na pasidia, o ratou sa qai muri taudua mai. Ia. Koya ga na itukutuku me tukuni yani. Ia. Oh, they're coming, they're coming. Ia, a voleka sara, gone ni Kadavu. O ko watch ga ke, au na curu ke oya, au na curu ga ke. Ia. A voleka. One of the guys said, tukuna vei na gone ni Kadavu qo me toso. I saw a few of them, like, peeking around the corner with their white shirt. Eh? Oh. Oh, so they're gonna take them. Yeah, my battery is holding. Did you see that? Yeah, I saw them, like, move over and look and then walk back. We are the friendliest island. Tell that someone. Oh, you saw them? You saw? Yeah, like, I literally saw them go by. Wait, when you mean the crowd's gonna break? Yeah, the barricade, yeah. So the police, that's why they have to be there to control them. But they wanna... Right there. Oh, obviously, yeah. Oh my God, okay, wow. worth it, eh? It's worth it. Oh, bula. My feet are so full when I'm flirting with them. You wanna take photo? Oh, you can take live? Yeah, I'll take a video. Let me take a photo. Sorry, sorry. We'll see them up there tomorrow. So I can screenshot the video as a photo. Oh, okay. Hi, Mom. How you feeling? Hi, go Fiji. Go Fiji, go. There's more. No. Qo rau gone ni Nadi, qo rau gone ni Nadi. Oh, that's a mom. The Nei up there. The Nei. That's a niece. Io, sa voleka ni oti na memory card. Io, gauna ga sa curu mai kina na noqu tau Derenalagi, sa maca noqu talevoni. Isa, kere M-PAiSA, kere extension cord. Qori. A voleka ni maca noqu talevoni. There's more. Oh, thank you, ma'am. Thank you, ma'am. One more. Levu la noqu Digicel, e? Yeah. kapitani. I mean, oh, he's the chef. Monsieur. Io. Au sa masulaka tiko me kua ni maca na talevoni. Ia. Vinaka, vinaka, vinaka na sema mai. Oti ga qo keirau sa lako. Pastor. Qo sa na miniti. Me lako ga mai o koya, daru lako. Ia, keirau sa vakarau vakamoce yani. Ni se bera ni maca noqu talevoni, o Frank Lomani sa vakarau curu mai qo. Dou bula vinaka mai Taveuni. Bula vinaka. O, sa so tale sara curu mai qo. Vinaka vakalevu na sarasara mai, keirau sa vakamoce yani, me keirau sa gole sobu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece.